tatou tapuai atu i le Atua i lenei taeao fou. E galo ea i le fafine lana tama ua susu? Na te le alofa i le tama o lona lava manava? Ai lava e galo ia te i latou, ae le galo lava oe ia te au. O le tina e i ai le taimi e galo ia te ia ona fafaga lana tama, ona ua pupu lona loto i nisi o fuafuaga o le aso. Ae peitai o le alofa faamaoni o le Atua ia te oe, faapea foi i lou nei tagata. Ae a lea ua tatou alafai ai i lenei taeao i faguga lelei o le taeao? Ua le mafai ai ona alafai mai i tatou i se faanoanoaga po se taufaitagi i le loimata maligi e pau i lenei taeao ona o faanoanoaga, o faafitauli ma faalavelave. Peitai ua aumaia e le Atua le soifua manuia e faaopoopo i lo outou soifua ma si ou nei ola. O le mea lea i lenei taeao ou te faatalofa atu ai ma ou faafeiloai, ofo alofa atu ai i le galuega aoao, Taitai aoao ia Pastor Ridpapu ma le faletua ia Tiana, aemaise foi le Komiti Aoao le Susuga i le Ao Tusitusi ia Pastor Papalii Mailopa ia Feta Masepau ma le faletua ia Lasi. E le gata i lea, e faafeiloai ma faatalofa atu i le Susuga i le Teualoa o le galuega aoao ia Ata Tanuvasa ma le faletua ia Ave, malo le soifua, lau Susuga i le Taitai ma lo outou Komiti. Malo le onosai, tiute ua feagai ai. Taitai Matagaluega e fia ma o latou faletua, ae a le aufaigaluega faafalelemalu i nuu ma afioaga aemaise atunuu mamao ona o le talalelei a Iesu Keriso. Faafeiloai ma faatalofa atu. I aiga taitasi o lo o latou tautuaina le finagalo o le Atua, faafeiloai ma faatalofa atu. Mai Amerika seia paia Samoa nei, i le suafa manumalo o Iesu Keriso, ou te faapea atu ai, talofa, talofa lava. Faafeiloai ma faatalofa atu i o matou aiga i le tino, i se tama o se tina, o se uso ma se tuafafine, o se uo, o e tauaiga i le tino, faafeiloai ma faatalofa atu i lau faafofogaaga i lenei taeao fou. O le a tatou vivii atu i le Atua i le viiga i lenei taeao. E i ai taimi ou te lagona ai o lou faavaivai, lou faamoemoe ua tau au ina leai. A o Iesu o lou matai, o ia lea na te aumai le malosi fou ou te tumau ai. Aua le faavaivai, Iesu ua lata mai. E le o toe mamao lena aso na ia tau mai. Aua le faavaivai, Iesu ua lata mai. Aua le faavaivai, faamalosi mai. Ua ou iloa ma mautinoa o lenei olaga e le tumau e mavae uma. A Atua, i lou Atua, ua mausali ma malosi ma sauni ai, Iesu a latalata mai. Aua le faavaivai, Iesu ua lata mai. E le o toe mamao lena aso na ia tau mai. Aua le faavaivai, Iesu ua lata mai. Aua le faavaivai, faamalosi mai. Aua le faavaivai, faamalosi mai. Suafa Iesu, amene. O le a tatou tatalo. Lo matou Tama e o lo afio i le lagi, e viia, e viia lava lau afio lo matou Atua moni e toatasi. Faafetai i lau tausiga ma lau leoleoga i le pouli sa matou folau mai ai, ina ua matou le alafai mai se faanoanoaga, ae o le fiafia ma le olioli i lenei taeao fou. Faafetai i aso faaopoopo o lo matou ola. Faafetai ua le mafai e le oti ona manumalo po o se faafitauli i le soifua ma lo matou ola. Aua e talitonu o nisi o matou aiga, ekalesia o lo o alaala ma papaaao i nuu o lo o malosi ai le faamai, ae faafetai o lo o maua pea tala, o lo o maua e i latou le soifua maloloina mai lau afio. O le a matou sauni e faasoa i lau Afioga. E avea lau Afioga se limataitai i le soifua ma o matou tiute i lenei aso. Pai atu lou agaga, pai atu lou mana i te faamalamalama faalauaitele i lenei taeao. Pai mai a lau meafaigaluega vaivai lava ma faatauvaa. Natia i ou aao alofa, faaaogaina le laugutu ma le laulaufaiva e ala atu ai lau Afioga i lenei taeao. Ona o Iesu ua matou ole ma valaau atu ai, faafetai faafofoga mai. Amene. O le mau autu ua filifilia i lenei taeao e ala mai ai le upu a le Atua, ua maua mai lea i le tusi o Isaia le mataupu e 26, a o lona fuaiupu e 2. E faapea lona faitauina: Ina to mai ia e outou o puipui, ina ia ulufale mai ai le nuu amiotonu, o e tausi le mea moni. O le tusi o Isaia e faamatalaina e sikola o le Tusi Paia. O se Tusi Paia tele, o se Tusi Paia itiiti i totonu o le Tusi Paia tele. Aisea? E 39 o tusi o lo o tusia ai le feagaiga tuai. Ae vaai le tusi o Isaia, e 39 mataupu o lo o faamatala ai le faamasinoga a le Atua i lona nuu. Aisea? Ona ua pau maualalo le ola faaleagaga ma le iloa e tagata o le nuu o le Atua e i ai lo latou Atua. E le gata i lea, o le feagaiga fou, e 27 ia tusi o lo o tusia ai mai le Mataio e tau i le Faaaliga. E 27 o mataupu o le tusi o Isaia e faamatala ai le manuia o le a oo ai le nuu o le Atua. E faapena le manuia o lo o faatalitali ai le lalolagi, o le manuia e faavavau. E faapena le ata o le feau i le taeao lenei. E pei ona tusia i lenei taeao ma aumai e avea se faamalosiau mo i tatou. Fai mai le upu a le Atua, ina to mai ia e outou o puipui. Lona uiga, tatala faitotoa. O le a le mafuaaga e tatala ai? Ina ia ulufale mai ai le nuu amiotonu. ulufale mai ai le nuu amiotonu. O lona uiga, e afua ona tatala faitotoa e ulufale ai le nuu amiotonu. E aliali mai ua i ai le nuu ua faapitoa e ulufale, o le ata o le lagi. Ae peitai, e le o tusia mai ai se igoa o se nuu po o se alaalafaga. A o le mea la e tau mai e ala i le mau autu, o le nuu lea po o se faalapotopotoga lea ua faaigoaina o le nuu amiotonu. Faapefea ona iloa le nuu amiotonu lea? O e tausi le mea moni. Faafofoga le Salamo 118 fuaiupu e 20. O le faitotoa lenei o Ieova e ulu atu ai e ua amiotonu, tautala i le lagi, e ulufale ai i latou o e amiotonu. Amene. Faafofoga. E leai se leona, e le alu ae ai foi se manufeai, e le i ai lava, ae savavali ai e ua togiolaina. E foi mai ai e ua togiolaina e Ieova, latou te omai foi i Siona ma le alaga ma le olioli e faavavau i luga i o latou ulu. Latou te maua le olioli ma le fiafia, ae sosola ese le faanoanoa ma le mapuitiga. Le ata o le lagi e ulufale ai i latou o e ua togiolaina, o e ua faaigoaina o le nuu amiotonu. Silasila, Faaaliga Mataupu 21:27. E le sao atu lava i se mea leaga e tasi, po o se na te faia se mea inosia, po o se pepelo, na o i latou lava ua tusia i le tusi o le ola o le Tamai Mamoe. Ioe le aiga o le Atua, o le faitotoa lea, e le soona alu ai se tasi, na o i latou ua i ai le nuu ua faaigoaina o le nuu amiotonu. Po o le a lava le nuu e te sau ai ma ou sau ai, po o le a le igoa o tatou nuu ma lou alaalafaga, peitai, o le nuu lea e faapitoa ai i latou. Amene. E le sao atu ai se mea leaga e tasi, po o se na te faia se mea inosia po o se pepelo, mai na o i latou ua tusia o latou igoa i le tusi o le ola. Amene. Silasila le autu. O le nuu ua tatala ai faitotoa o le lagi. Lona uiga, o au fuafuaga o lenei aso, ia e alu ma e manatunatu, ia e i ai le nuu lea. Amene. O le nuu o le a tatala ai pe tatala ai faitotoa o le lagi. Faapefea ona iloa e ulufale i faitotoa o le lagi? Silasila, o e tausi le mea moni, po o le upu moni. Le a le upu moni? Iesu. Ioane 14 fuaiupu e 6. Tusi Paia, Ioane 17 fuaiupu 17. Tulafono. Salamo 119 fuaiupu e 142. Lona uiga, o le nuu amiotonu o e tausi le mea moni. Tausi faapefea le nuu moni? Mai lau fesili, o le a se mea tatou te faia ia avea ai tatou ma tagata o le nuu nei? Lona uiga, e i ai mea na fai e i latou ua avea ma le nuu amiotonu e ulufale ai i le lagi. O le a? O le tausi o le mea moni. Faapefea la ona fai lena mea? Faalogo i le upu moni. Silasila i Ioane mataupu 10, fuaiupu e 3 agai i le 5. E to mai ia te ia le puipui, e le leoleo faitotoa, o lona uiga e tatala, o le lotoa o le upu moni. E faalogo foi mamoe i lona leo, e valaau e ia ana lava mamoe, le ata o Iesu Keriso, o le leoleo mamoe, ma ana mamoe, tautala ia i latou e faalogo i le leo o Iesu. Fai mai lea, e valaau e ia i ana lava mamoe i o latou igoa. Amene. Mai lea, na te taitai atu foi ia te i latou. Taua lenei taeao tatou faalogo i le upu moni. Faalogo i le upu moni, Iesu. O Iesu lava ia na fetalai. Fai mai ua le aoga le tino i se mea a o upu. Faalogo i le leo o Iesu, faalogo i le Tusi Paia. Ioane mataupu 10 fuaiupu e 4. Fai mai lea, pe a tuuina atu e ia ana lava mamoe, e muamua atu ia i ai. Aisea le na afua ona muamua Iesu? Ona mulimuli atu ai lea o mamoe ia te ia, aua ua latou iloa lona leo. Amene. E muamua ae mulimuli, o e ua usitai, o e latou te anaana, o e e faalogo, e faalogo i le leo o Iesu e mulimuli ai. Silasila fuaiupu e 5, ae le mulimuli atu i latou i se tagata ese, ae sosola ese ia te ia, aua latou te le iloa le leo o tagata ese. Ioe, e i ai le mea ua tupu. A oo ina e mulimuli ia Iesu, a o lea e fai mai le fuaiupu e 5, e le mulimuli atu i se tagata ese. Ae i ai taimi ua tatou le mulimuli ai ia Iesu, ae ua tatou mulimuli i le tagata ese, ua tatou faalogo i le tagata ese. Ia silasila la i le tusi o Timoteo, aua e oo i ona po latou te le mafafai ai ona talia. O le fautuaga lea a Paulo ia Timoteo i lona atalii o Timoteo. Aua e oo i ona po latou te le mafafai ai ona talia o le mataupu e ola ai, ae tusa ma o latou lava tuinanau, latou te faapotopoto ai aoao mo i latou ina ua seu o latou taliga. A oo ina e finagalo ma ou manao e faamalie o tatou loto i mea tatou te tuinanau ai, tatou te le talia la le mataupu e ola ai. Amene. Aisea? Leaga ua tatou iloa, a oo ina tatou talia, ona le faamalieina ai lea o tatou loto. Le faamalieina ai. Aisea? Ona o le tuinanau. Ae manao le Atua le taeao lenei, e iloa mai ai ua e le faalogo i le leo o Iesu. A o le a le mea e tupu ai? Se ua feu taliga. Fai mai le fuaiupu e 4, latou te liliu ese foi o latou taliga i le upu moni, ae liliu atu i tala o le vavau. E aliali mai ua liliu ese taliga. Liliu ese ma le a? Liliu ese ma le upu moni. Silasila, Ioane 18:37, o Iesu lea i luma o Pilato. Ina ua fesili ai Pilato po o ia se tupu, o le tala ua masani na ioe e Iesu. Ona fai mai lea o le upu a Iesu, o le mea lenei na fanau mai ai au, o le mea foi lenei na ou sau i le lalolagi, ina ia ou molimau le upu moni. Amene. Ona fai mai lea o le upu a Iesu, e ese le taua. O i latou uma o i le upu moni, e a i latou? E faalogo mai i latou i lou leo. E faalogo i le leo o Iesu. E mulimuli la le mea e fai mai ai Iesu, po o le upu moni. Mai lea Iesu Ioane 8 fuaiupu e 32, e iloa foi e outou le mea moni, e tuusaoloto foi outou i le upu moni. Amene. Taua lea i lenei taeao. Vaega muamua o le feau, e afua ona avea i tatou ma tagata o le nuu lea, le nuu amiotonu, pe a oo ina tatou tausi le mea moni. E faapefea ona fai? Tatou faalogo i le upu moni. Vaega mulimuli o le feau, fai ma nuu amiotonu. Amene. Fai ma nuu amiotonu. O le mea moni foi ia le aiga o le Atua, e le i ai sau amiotonu ma sa'u amiotonu. E leai. Amene. Ae fai mai le upu a Paulo ia Roma, mataupu e 5 fuaiupu muamua, o lenei ua tauamiotonuina i tatou i le faatuatua. O lea ua tatou lelei ai ma le Atua, ona o lo tatou Alii o Iesu Keriso, ua fai e Iesu le leleiga. A o le a le vaega te faia ma ou faia? O lo tatou faatuatua. Fai mai le Eperu mataupu e 11 fuaiupu muamua, a o le faatuatua, o le faalagolago lea i mea ua faamoemoe i ai. O le mautinoa lea i mea e le o vaaia. Iesu Keriso lea na maliu mo tatou. Ua avea la lona toto, ua avea lona toto, ua faia ai le leleiga o le va o tatou ma le Atua. Lo tatou faatuatua la lena ia Iesu, ua i ai lo tatou faalagolago ma tatou faamoemoe, ma ua tatou mautinoa ai tatou te i ai faatasi ma Ia i le lagi ma le ola e faavavau. Le gata la o le faatuatua, e i ai la ma le isi vaega e ese le taua, e afua ai ona tau amiotonuina. Le gata o le tatou faatuatua, leaga o Iesu lea na faia le leleiga, ua tatou faatuatua atu ia te Ia, ma le lona lua, ia tatou salamo. Fai atu lea o Peteru ia te i latou ina, salamoia, taitasi ma papatisoina outou uma i le Suafa o Iesu Keriso mo le faamagaloina o agasala, ona maua lea e outou o mea foaifua mai o le Agaga Paia lea. Taua i lenei taeao, le gata o lo tatou faatuatua, a ia tatou salamo. Leaga e le mafai ona avea i tatou ma tagata o le nuu amiotonu pe afai tatou te le faatuatua pe salamo. Silasila, o le mea e tau o le salamo. 1 Ioane mataupu 1 fuaiupu e 9. Ae afai tatou te faaali a tatou agasala, e faamaoni o Ia ma le amiotonu e faamagalo ai a tatou agasala ma faamama mai ia i tatou i amio le tonu uma lava. Ua na o Iesu lea, a oo ina tatou faaali atu ai ia te Ia a tatou agasala, fai mai e faamaoni o Ia ma le amiotonu na te faamagaloina o tatou agasala. Lona uiga, e fua lo tatou salamo, tatou te faaali atu ia Iesu i mea tatou te faaletonu. Faataoto Mataupu e 28 fuaiupu 13, o le ua ufiufi lana solitulafono, e le manuia o ia, a o le ua faaali ma lafoaiina, e alofagia o ia. Amene. Pe a oo ina faaali ma lafoai. Lona uiga, e mautinoa ma faamaonia lo tatou salamo, faaali, lafoai ma le tatou faatuatua ia Iesu Keriso. A outou manatua le tala masani, pagota e toalua, mai o le tasi na fai upu, le tagata e le salamo. A o le tasi, o le tagata na faatuatua ia Iesu ma salamo. Silasila, le tasi foi e pagota ua faatautauina ua upuleaga ia te ia. Faapea mai, afai o oe o le Keriso, ina faaola ia oe ia te oe atoa mai maua nei. A ua tali atu le tasi ua vao ia te ia ua faapea atu, e te le matau ea i le Atua ina ua tatou sala faatasi? Soo le mau. Ua tonu lava la ta sala. Usoe, se ua tonu lava la ta sala. Le tagata ua lagona lona salamo, ua faaali o ia o le tagata agasala. Usoe o taua lea e sese. Usoe o taua lea e faaletonu. Ae fai mai lana upu, ua tauia mai taua e tusa ma mea na ta faia. Lea afua ai ona faapagota taua. A o ia nei, o Iesu lea, e leai se mea e le tusa na faia e ia. Fai mai lea o ia ia Iesu, le Alii e, ia e manatua mai au pe a e afio mai lou Malo. Ua faailoa lona loto faatuatua ia Iesu. Le avanoa ua ia maua, toe se sekone, le iloa ma toe vaaia le lalolagi lenei, ae ua ia faatuatua i le aso e feiloai ai ma Iesu lea ua ia maua ai le avanoa i le lagi ma le ola faavavau. Lua la vaega e ese le taua, pe a oo ina fai tatou ma nuu amiotonu, lo tatou salamo faaali ma lafoai o tatou faaletonu. Lua, lo tatou faatuatua ia Iesu tatou te feiloai mai ai i le lagi. E te fai mai Iesu, o se faatuatua mai ia te au, e ui ai ina oti le tino, ae ola lava ia. Mataio mataupu e 6 fuaiupu e 33, a ia outou muai saili le Malo o le Atua ma lana amiotonu, faaopoopoina atu ai lea o ia mea uma ia te outou. Ioe le aiga o le Atua i lenei taeao, tatou saili le Malo o le Atua ma lana amiotonu, ina ia mafai ona tatou i ai faatasi i le aso e afio mai ai lo tatou Alii Faaola. Faaiu lea o le feau i le taeao lenei i le Faaaliga Mataupu 18 fuaiupu e 4. Ua ou faalogo i le tasi leo, fai mai le upu a le aposetolo, e le o le agelu na sau sao mai le lagi, ae fai mai na i ai le tasi leo na faalogo ai, ua faapea mai, lou nuu e, ia outou o ese ia te ia, ina ne i faatasia outou i ana agasala, ina ne i tofusia foi outou i ona mala. Aiga o le Atua, uo ma e masani o faafofoga mai i lou leo i lenei taeao, manao le feau a le Atua mo tatou uma. Ia mafai ona tatou i ai i le nuu ua faaigoaina o le nuu amiotonu, o le nuu e ulufale i le lagi, ua tatala ai faitotoa i le lagi. O ai lea nuu? O le nuu amiotonu. Aisea ua afua ai? E tasi, e tausi le mea moni, e tausi le upu moni. Faapefea ona faatino lena mea? O le faalogo ia Iesu ma le nuu ua tau amiotonu-ina ona o Iesu. Suafa o Iesu. Amene. Punou mai lou ao mo le tatou tatalo. Faafetai lo matou Atua i lenei taeao i lau Afioga, ua e toe faamanatu ia te i matou, ia avea o matou tagata, ia avea foi i latou ua latou faafofoga mai ma maua lenei alaleo, ia matou i ai faatasi o le nuu ua faaigoaina o le nuu amiotonu, ina ia aua ne i faafesiligia ai lo matou i ai i le lagi, ae faamaonia, ia avea i matou o e ua tausi lau upu moni, o e faalogo i lau upu moni. E le gata i lea, a ua tau amiotonuina i matou i le faatuatua ma o matou salamo i o matou leaga. A ia avea i matou o tagata ua tapena mo le lagi ma le ola e faavavau, faapei ona i ai le nuu ua e folafola mai e fai mo i matou. Faamanuia i le taape o lou nuu i lenei aso, i fuafuaga ma galuega ma ou tiute, ae a foi le galuega aoao, le Komiti Aoao ma o latou tiute fai, lava i le aufaigaluega ma so o se tasi lava o le galuega aoao, ia i ai lou alofa ma ou faamanuiaga. Nisi foi ua fia maua se fesoasoani i lenei aso, alofagia i latou. Molimoli atu faatasi lo latou soifua ma lo matou ola, aulia le oo mai i itula paia o lau afio o lou Sapati. O Iesu ua matou ole ma valaau atu ai, faafetai faafofoga mai, faafetai le talia i matou ona o Iesu. Amene.